Valitsus kiitis tänasel istungil heaks riigi kasutamata saastekoodi müügi Hispaania kuningriigile summas 45 miljonit eurot. Olgu öeldud, et tegemist on väga hea tehinguga. See tehing toob revolutsiooni Tallinna ühistransporti. Ma ei taha Keidu eest ära rääkida, aga mina mäletan seda, kuidas Strasbourgis tehti revolutsioon ühistranspordis, nii et vahetati vanad trammid välja uute trammide vastu, uued rööbasteed, uus veerem ja palju elektroonikat nii teavituses kui ka piletisoetamises ja tagajärg oli selline, et inimesed, kes varem põlgasid ühistranspordi ära, hakkasid kasutama ohtralt trammi ja Strasbourgi trammist on saanud edulugu mitte ainult terves Euroopas, vaid kogu maailmas. No ma usun, et midagi taolist on sündimas ka Tallinnas. Kõigepealt võib-olla natukene nendest AAU-de tehingutest laiemalt, et praeguseks enne tänast lepingut oli siis Eesti riik teinud lubatud heitkoguste ühikutega tehinguid 316 miljoni euro eest. Ja kõigi nende tehingute puhul on siis olnud tingimuseks, et raha suunatakse keskkonna saastamist vähendavatesse investeeringutesse. Ja tänasel valitsuse istungil andis valitsus siis keskkonnaministrile mulle volituse veel ühe lepingu sõlmimiseks, kokkuleppe sõlmimiseks Hispaaniaga. Selle mahuks on 45 miljonit eurot. Nii et kogu maht on üsna suur. Ja selle lepingu kokkuleppe tulemusena siis investeeritakse see raha Tallinna inimeste teenistusse, Tallinna ühistransporti. Nii et kõik need, kes on erinevates Euroopa Liidu pealinnades käies õhanud, et millal omati Tallinna tänavatele jõuavad sellised moodsad ja keskkonnasäästlikud trammid, siis nüüd selle täna heaks kiidetud kokkuleppe tulemusena saab see asi liinil number 4 ära tehtud. Tallinna trammidega on lugu selline, et praegu on Tallinna trammide keskmiseks vanuseks 25 aastat. See on keskmine vanus, mitte kõige vanema trammi vanus. Ja see on tõenäoliselt aru saadav, et selliste üsna eakate trammide puhul on terve hulk neid inimesi, kes iseenesest võiksid eelistada liikumisele ühistransporti, täna pigem sealt ühistranspordist eemale hoidmas. Ja tulemuseks on see, mida me siin tipptundidel Tallinnas pidevalt kesklinnas näeme, et tulemuseks on üsna suured ummikud, mis mitte ainult ei kuluta inimeste aega ja närve, vaid tegelikult saastavad paraku ka keskkonda. Nii et nende uute trammide soetamise eesmärk on tuua inimesi rohkem Tallinnas ühistransporti kasutama ja see läbi lihtsalt vähendada vajadust autokasutamiseks Tallinnas ja Tallinnas liikumisel. Mis on uute trammide puhul kindlasti ka keskkonna aspektist veel oluline on see, et uued trammid hakkavad kasutama rohelist energiat ja võiks küll küsida, et kuidas see tramm nii tark on, et ta aru saab, et see just nimelt roheline energia on, mida ta kasutab. See tagatakse väga lihtsalt, nimelt on siis kohustus osta päritolutunnistusi, energiapäritolutunnistusi, ehk nii nimetatud rohesertifikaate, mis oleksid siis vastavuses nende trammide läbitud kilometraasiga ja mille tulemusel on siis võimalik tagada, et trammid tõepoolest rohelist energiat on tarbinud. Uute trammidega saab Tallinnas sõita tõenäoliselt hiljemalt 3 aasta pärast, seda lihtsalt põhjusel, et me ei saa piirduda ainult trammide ostmisega, tuleb uuendada ka 4. liinil kogu trammi infrastruktuur, ehk siis lihtsalt öeldes panna uued rööpad. Kõik see hanke ettevalmistamine, tööde läbiviimine, projektide tegemine võtab niivõrd palju aega, et 2014. aastaks peaksid trammid siis hiljemalt uued trammid, moodsad trammid Tallinna tänavatel olemas olema. Ja kogu arvuks eelduslikult on 15-16 trammi, täpselt numbrit loomulikult praegu öelda ei oska, sest et millise väljanägemisega need trammid täpselt olema saavad, kui mitu tükki neid täpselt olema saab, see selgub siis loomulikult juba hanke tulemusest.
ka valitsuses oli teemaks, et miks just nimelt liin number 4, mitte 1, 2 või 3. Liin number 4 on selline liin Tallinna linnas, mis läbib üsna mitut sellist väga käidavat kohta alates südalinnast, aga ka Turgu bussijaama ja lubab siis otsaga ülemisteni välja. Ja liini pikkuseks on üle 16 kilometri, et see oli see põhjus, miks eelkõige jäädi siis pidama neljanda liini juurde.